Khublei ya phi. Kani toh ka UDH channel, nga toh u Arki. Ne ka sngi wanrah o cha phi ya ka poetry kawa pyrtuit Miat Kynthai. Miat Kynthai. Miat kynthai tæ da palat, chirin yeiñ da khlieh ha kjat. U pait leh um ye u kyntait, wa da yap beit ki khmat. Kat wa dang pait cha pha, kattæ wa dap wa lynga. Mynsiem wa da pisa, jingmut leh da rai cha pha. Chi kyntien wa yoh luti, yoh u hun i mynsiem, ka sngi wa da jan sep, kyrta wa dang lai. Bunsien ha wa yoo ya pha, dap di kmen wirkhai, kyndeh i mynsiem ha wa kynmoo ya pha. Jingim wa chipor, i dur pha wa yoo kordor, i bor i sor cha pha wa theh, tang wa hun i mynsiem. Khublei chibun. Tæ lada sñiaw suk sñiaw bang phi ya kini ki kam ki yong nga, tæ sñiawbha u subscribe ya kani ka channel, u like bad u share leh u ki paralok parajor ki yong phi. Ham mynliñ leh u press ya u bell icon, khnang wa u yoh phi ya ki update ha man ka por u upload o ya ka video ka thung me ki yong nga. Khublei chibun, Blai em lang u phi.